Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ni sa kidavaki tiko yani ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Dina. Na ika5 ni siga ni vula o Sepiteba. Nikua tale ga, sa ikatolu ni otioti ni siga ni soqo levu ni Miss Hibiscus ena Nadi Senitoa. Lotulevu nikua, Vakaraubuka ni mataka kei na Siga Vakarauwai. Sa na soqo tale kina na macawa dua ni soqo levu ni Nadi Senitoa. Au vakacava na soqo na bogi? O, vakaciri loloma, keirau qai lai dua tu ena village Rourou. Vei iratou na RK Soul Boy Stall. Dua na ka au dau raici tiko vei kemudrau na noqu itokani qo, ni na veiwasei. Na rourou vavuaka, keirau sega ni vinakata ga na mo lai kania. Kedatou sega ni veitabuki na vuaka. Sega, kevaka e lako ni ka e dua, ke o leqa i ka mo qai. Kua ni leqataka, qori e mastermind. Ke vinakati e dua me macutumacutaki iko, na ko vinakati Makele, Mikaele Ladike. Au ni sa dau kania tu dua na kakana e sega ni kequ. Niu tu dua na vanua levu. Io, mo qai raica kina na kena. Io, na taro, kevaka o lako na nona kania, kania na vuaka. O Lukana, o rai ni dua tiko e noqu tabu. E lako ni dua na nomu tabu, iko sega ni kila, e gone lailai. O mai na boro tiko ya. So, o ratou sarasara tiko. Sa ga, sa ga, o ratou na ka ga au na tabu, kevaka keirau tiko vata sara ga ena gauna e caka kina na kana. Io, keitou kana vata tiko kina lo, vata kei ratou nomu tabu. Io, kena ibalebale iko dau kania vaka mo kania lo tiko. Au sega ni kania lo, au na ka au kania ga na gauna ga au raica kina ni sega ni dua na noqu tabu e tu na gauna e caka kina na kana. Vakacava ke dua na gone lailai tu i ka, qai yacovi iko dua na ka, vaka i sema, nona isema tu sara tu ga na vanua iko tabu kina. E, se tu qori. Keirau sa kana, keirau kana oti, raica na matatacegu, sa qai vuce ga vale, raica, raica. Vasetaki iratou tiko na Adi Senitoa. Au nanoa, au sa nanuma nodratou tiko vana dela ni stage. Io. Au sa dua na ka, sa matamataqu tiko ga vei iratou na gone lewe ciwa qo sa sega tale ni qai dua na ka e vakamelei rawa. O. Vinaka cake mo bobo na matamu mo yaco kina bula, mai na rua tu vaqo qai raica tu na dukadukali kei vuravura. Sega ni veidukadukali ya? Dukadukali na garo sa qo. Ei! Au e dua tani noqu vakanananu. Dua tani, dua tani noqu vakanananu. Na ka au qoroya tiko. Io. Sa dua na Kalou levu, na Kalou da qarava tiko. Na nona ibulibuli talei. Io. Ena vuravura qo sa rui totoka na ka e bulia. Io, ni bulia tu eso na gone levu, me vaka tu ya na kena irairai. Pue, sa totoka sara. A femu. Au raici iratou ga. O iko yabaki 53. Au raici iratou ga vaqo, au sa vaqo, ie. Sa totoka o ratou na gone lewe. Nona kena qai salavata kei na nodra ukutaki ira. Right. Kei na so na ka ni uku. Io. E sa ra tu vei ira na noda gone lewe na gauna qo. Sa sega tale ga e dua na ka o tukuna rawa mo vakawa. Io. Na totoka kedratou na gone yalewa lewe ciwa. Right. Ratou veisisivi tiko na Hibiscus. E na vakavinavinaka kei na gole tiko vei ira mai na behind the scene. Right. Vei ira na dau veiukutaki. Io. E tiko era na nodra dau ni veiukutaki, era dau veivaisulutaki, o ira tiko era na kena monataka tu na veika vaya. Da vakavinavinaka tu vei ira na marama, vei ira na turaga. Dina sara. Era vakataledi na cakacaka qo, vinaka vakalevu. Na nomuni vua ni cakacaka keimami mai vakila tu qo, so na mataqali style ni sulu keimami daramaka tu, right, keimami vakavinavinaka tiko kemuni. E au na raica tiko na Adi Senitoa qo, e au na noqu e au, ena rawa ni na tara na ulu ni cacavi, e au bet-taka tiko e dua. Au na sega ni tukuna vei kemudrau. O cei? Au na qai, mo drau qai raica ga. Ouch mama. Ouch mama, e misi tale ga na bogi. Au sa tikotiko na bogi, sa vakaraici iratou tiko na gone yalewa. Vakacavi ouch, vakacavi ouch. Sa voleka sara meu sa kerei iratou na gone yalewa. Io. Kemudou dou grog. Io. Sega ni vinaka tiko na ka ni kani. E, o ira qo raica mada kena lulumisa mo qai via kauti iratou mera lai grog. Ira tabu, no, no. Sa baci me pauta tiko o koya. Au sa raici, vakaraici ouch mama tiko na nona itavo, sa vuki qua na matana. Io, io, io. Au vaqo, ouch, e vave. Io. Ka na warai. Io. Au sa voleka sara tiko meu sa kerei iratou na gone yalewa na bogi, kevaka me ratou a tukuna ya. Io. Io, keitou dau grog. Ke vodo me vana lori. Ke keitou a vakasoso vana noqu lori, seven seater. Qai raici keirau na veitacini qo ni keirau sa na dabe rawa tu i loma. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara sema tu mai na yakavi vinaka nikua, na vakabula tale tu yani vei kemuni na sema tu mai loma ni basi. Marautaka tu na veidraki ena yakavi nikua, na basi gole cake tiko yani qori i Waibau. Na kena draiva o Solo, vakanuinui vinaka tu yani vei Nimaji kei iratou na nomu lawalawa, vakanuinui vinaka tale tu ga na basi ni Vunidawa. Vei o cei na kena draiva? Seni Nawanawa. Seni Nawanawa. Vei Emosi tale ga, draiva tale na basi tale ga o Emosi. Right. Na vale turaga tau, sema tiko mai na yakavi nikua. Vata kei Vax, na kena checker. Koya e DJ tale tu ga na yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga vei M Rock, Lawaniyavi. Io. Mai na Nacoco Levu Research Station. Bula vinaka, bula vinaka. Sega vakadua ni dau calati kina na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Right. Dina mada ga o ira ga na tiko mada ga i Viti. Io. Era sa vaka sara ga me kedatou tale ga me datou tiki tu. Io. Ni nodra ba ni gunu yaqona. Qori, qori. Na veiyakavi. Na ka ga ra dau cakava mai valagi, era caka tale tu ga qo i Viti. Right. Na kena dau collect-taki na dua na macawa ni episode taucoko ni Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Sa qai vakaveiwekanitaki na nodra talevoni kei na screen levu. Me datou qai laurai tu mai va na screen levu sara ga ni nodra TV. Sa qai Bluetooth-taki tu na kena sound. Io. Ena nodra Bluetooth speaker. Vaka o kedatou me datou vakalasalasa tiko. Io. Vei ira. Isa. Ena ba ni nodra gunu yaqona. Vinaka vakalevu na nomuni dau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Mike. Na Dredre Ga Mo Cegu me tiki ni nomuni dau soso yaqona ena veiyakavi kece sara. Dina sara. Kei na nomuni loma ni veivuvale kece ni dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Na veilori kece, io, minibus, taxi kei na basi. Right. O ni sega ni dau calata na veiya 6 na kaloko ena veiyakavi. Me kakua tale ni dua na vanua me da na sema kina. Right. Dredre Ga Mo Cegu. Ena Viti FM 92.2 FM. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Na yakavi ni vakadromusiga nikua, sa, io, sema tiko yani kina na dua na aua oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, so creamy in every bite. Io, na New Cream Biscuits. New Cream Biscuits. Bula vinaka Vuli Soko. Bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga vei Vuli Soko gone Toko, right, Titubou. Io. Sa vakabula tu mai ko vei kemuni. Dems, bula vinaka. Au dau sega vakadua ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Donu vinaka. Qo ga o gone Toko Vuli Soko. Sa dina. Titubou, au vakaitikotiko qo e Duvula Road, e Nadera. E vakabula tale vei Nix Tewai Mateo, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Luke Raselala, sema sara tiko mai Delasui, Namalata mai Tailevu. Sega ni guilecava tale ga kina vei Akisi Rokoqica. John Bright Tagicakibau, Mataitini Tukini, kei iratou na nomu ilawalawa ena engineering department, na Backhouse Gang qo mai Kokomo. Kokomo, Boilermaker, Handyman, vata tale ga kina na electrical mechanic, sega ni guilecava na plumbing pool department, o Rusiate, o Tavo Peter kei Naruma, o Jerry Sigawale, o Joji, o Sivo Kalaveti, o Vueti, Josese Kovea, Usenio Gasman, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani Blues, vinaka vakalevu sara na sema tu mai Kokomo Private Island ena yakavi. Ena sega ni cegu na noqu itukutuku vei kemudrau na turaga, au sureti kemudrau ena soqo levu ni Kava Barrel, ena vakayacori tu e Dyer Street. Io. Kava by Car mai Vatuwaqa. Mataka. Qo na ratou veivakamarautaki tu kina na bogi ni mataka na 26 Ons, na, right, Kuvu ni Kawai, right, na Cakau ni Yalo, na Savuroga Yawa kei Tamoni Buca, right, vata kei na Green Valley. Stay, Green Room. Green Gold State. Ratou veivakamarautaki tu kina. Tau ya 10 na dola, 10 na dola na tikite. Io. Veisureti raraba vei kemuni na wekada, vakabibi vei kemudrau na turaga. Me tou lai tiki tu ni soqo ena bogi ni mataka. E, au taciqu, au tarai vinaka tale ka veisiwa tiko na matasere se cava. Na ka ga au vinakata meu raica, ena levu tiko i kea na pauta se sega. Na pauta tu, e sega ni rawarawa na vanua qo tu. Qo na vanua e tu kina na gone yalewa. Ko na pauta ga ko keirau tukuna vei iko na siga ya mai Qari, ko ratou tiko mai Qari. Io. Koya rau a gunu vata kei mataqali ya mai Naitasiri na Baitavo. O ratou na tiko tale ga ni mataka. Dua ga na bilo. Na nomu dau via pauta tiko, na qai lai laurai ni siga ni mataka. Mataka ni ko na matajigijigi. Pauta ruarua, tiko na tagane, tiko na yalewa. Na on tu na pauta, na on tu na live na Facebook. Io. Oi, wananavu sara qori. Dou wananavu me dou memory. Ni so na ka yaco ni dou record taki na video. Memorable of understanding. Au na vakabula tu vua dua na turaga qo. Io. Qo na iTaukei kei na Qovuqovu. Dou bula vinaka. Bula vinaka, Epeli Masilawa Waqavere. Io. Vakaitikotiko na turaga qo mai na Lot 28, Kalo Road mai Vesivesi Kinoya. Right. Sa cabeta bula tiko o koya na vica na siga sa oti qo, na ika-87. Happy birthday. Ni yabaki ni nodra bula. Isa. Ni sa bula vinaka na iTaukei kei na Qovuqovu. Io. Epeli Masilawa Waqanivere. Koya. Ni bula vinaka, iTaukei na Qovuqovu. Sa vakanuinui vinaka ni na levu tale na veigauna vinaka vakaoqo. Right. Ena sotavi ena veigauna sa tu e liu. Vakabula tale vei Lewa Sana, vei TJ, LM49, vinaka vakalevu sara, makubuna. Na dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Tavalequ qo, koya dau vakarerevaki ni dau draiva. Matai ni ka na matana e matawalitolito. Matawaqawaqa. Matawaqawaqa qai nona kau tiko na sena. O koya tukuna o koya, au na sena. Au kabita na veika taucoko. Sulu vata ga mada ga au kabita. Au sa vaka, tavalequ, sa voleka sara na kabita na tarasibalavu. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi nikua. Draiva ni minibus taucoko sara. Ni bula vinaka. Suva, Lautoka, mai. Bula vinaka vei kemudou mai Ba, mai Vunivaivai mai Ba, vakabibi tale tu ga vei ira na gole tu e Lautoka. Lautoka, vei ira na veikabani ni basi kece ena noda Viti. Ni vosota kevaka na lutu na yacamuni. Right. Na Sese Bus. Right. Island Bus. Cei tale? Na Raiwaqa Bus. Mai. Na Valenibula Bus. O cei tale? Blue Bus. City Line. City Line. Right. Dou bula vinaka tale ga mai Ravindra Bus. Transport. Sunbeam. Right. Na Sunset. Right. Na cava tale? Vatukoula. Vatukoula. Right. Raiwaqa. Raiwaqa. Right. Pasifika. Pasifika. Akbar. Empire. Sandu. Sandu Bom. Sandu Bom ra. Gugu. Eratou na basi mai Vanua Levu. Dalip Chand, Dalip Chand. Vishnu Deo, Paramount Bus. Right. Northern Bus. Right. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni kece na wekada mai Navua. Ia na Shankar Singh. Sega, sa oti o ratou. Na sese gona qo. Right. Na sese sa cici kina. Vakanuinui vinaka tale vei kemudou mai Northland. Northland ya, na Lodoni, au na vakabula tiko yani vei tavale Sosi, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara, na Lodoni Transport, Ravindra Transport, vinaka vakalevu sara. Ena yakavi vinaka nikua. Vacava mai Bua? Io, keitou Paramount, cici ni kavi keitou. Au tu mai na koro dua na yakavi ya, keitou gunu yaqona tiko dua na vale vei noqu tata ya. Io. Au sa rogoca sa gone tu yani na music gaunisala, e? Io. Vadugu sara tu ga. Boom. Kele. Au sa vaka sara, "Oi, e tamaqu, io. Na basi qo sa cici tiko." Io. Wow, makawa sara. Vavei na Kerala Chan vata kei na Tebara. Io. Au rogo sa oti makawa. Io. Au vanua qo sa vakalana tu mai Suva na vanua qo. Na sese. Na sese basi. Right. Sa qai matai ni gauna me draiva kina. Sega, sa cici sara tu ga mai na koro. O ratou qori, Viti FM kece vakadua tu na qe qori. Me mataka qori, koya talanoataka vei o ratou na qe, o ratou na qe ga qo ratou draiva voli. Io. O ratou tukuna, qo dua na turaga taga ni Waikete qo, veiqaravi tale tu ga vei keitou. Io. Sa qai matai ni gauna me tara kina e dua na basi. Io. Gauna ga ni break, dua na yawa ni vasigalevu. A basi ya lai kere sara Waikete, lai vasigalevu ga, lesu tale mai. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka ka veivotayaka na noda vanua o Punjas. Na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Vei kemuni na wekada, o ni se bera tiko ni se bau gade yani ena soqo levu ni hibiscus. Sulu katakata. Ena yabaki keitou a tiko mai kina na bogi. Right. E dua na ka ga keitou na vakasalataki kemuni kina mo ni vakaisulu vakavinaka yani ni katakata. Baleta na soqo oqo. Io. E caka sara tu ga na bati ni wai levu oqo ena koroturaga levu oqo e Suva. Right. Ena Suva Foreshore. Io. Ka dodonu mo na vakaisulu vakavinaka yani ni katakata. Right. Vei keda na ta, na, vei kemuni na marama tina. Donu vinaka. Kei ira na gone, me ra vakaisulu vakavinaka yani ni katakata. Io. Dou sa qai toso yani ena rara levu ni Miss Hibiscus ena yabaki oqo. Vakabula tu yani na vanua levu mai Varanise. Via kere tiko ga yani me bau nanumi tu la mai qo ni turaga tu Fero Lasa ga Vibau. Bau nanumi tu ga mai na veiqaravi na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vaka me dau alarm tale tu vei keitou e vale. Ni keitou dau yadra ga, o koya sa lai on-taka sara na YouTube. Me dau vaqara na nomudou latest episode. Me dau sarava. Dau qai lako vata tu na nona dredre kei na domona i cake. E so na nomudou iyatuvosa e rawa ni rewind-taki vakavica. Me nona vinakata tiko o koya me rogoca se baci rogoca tale. Ena kena lasa, vinaka vakalevu sara. Sega ni kila tiko o koya ni veitaratara tiko mai o naita qo, Atonira. Na vakabula tu yani vei Fero Lasa ga Vibau. Ni bula vinaka Tailevu, bula vinaka Fero Lasa ga Vibau, vakanuinui vinaka tu yani ena vanua levu o Varanise. Qori. Rairai mataka lailai tiko vaka. Mataka lailai, iratou dau mataka lailai qo. Bogi se gauna cava ga. Io. E taudonu kemuni. O ni qai sarava tiko kina na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka sara. Ni sa bula vinaka. Au dua na vakasama qo. Mai. Kemuni dou sa mani nanuma vakavuvale. Io. Mo dou sa gade ki na Hibiscus ena yakavi nikua. Right. E qo e dua na vanua vinaka mo dou lai vakayakavi kina. I vei? Ena Hibiscus. E dina, dina, Mike. E tiko i ke dua na stall beka ni RKS. RKS Old Boys. Ratou volitaki rourou vakamateni. Right. Na sui, na ika. Io. Sa sega wale ga ni Hibiscus me vaka na veiyabaki sa oti. Donu. Barbecue, barbecue, barbecue. Right. Sa veimataqali kakana sara sa tu i kea. Kakana vaka-China. Right. Kakana vaka-India. Na kakana vaka-Viti. Tu tale ga kei na nodratou stall na gone yalewa mai na ruku ni Veidakua. Io. Mai Adi Cakobau School. Right. O ratou ni sa vuli ena kemu vakayakavi. Io. Ratou sa qai dusa sara vei iko na vanua mo dabe kina. Right. Ena loma ni nodratou stall. Kana vakavinaka. Io. Vuluvulu vakavinaka. Right. Sa qai o toso tu. Ena sarava tale so tale na ka ena Hibiscus. Io. Ni sa kana oti vakavinaka. Ni oti ena bogi o sa gole sara. Keirau qai vakariku sa wai. Au sa warai tale ni dua na vanua qo kina gauna baleta ni veve, au raica tiko ni lala tiko vale na bausi. Vata na qereqere. Au sa qai veve dei qo vata kei na siga ni mataka ni sa qai veve tawa vakalailai sa qai toso yani. Baleta ni da qai tu vana soqo levu vale, levu na ka eda vakaraica. Io. Sa ilavo ga, e. Io, e dua na ka e dreta na mataqu. Na cava? Na qera na tabana ni ovisa. Right. Era taubale sara tu ga. Kevaka o nanuma tiko mo lai cakava e dua na ka ca. Right. Ena Hibiscus. O via basuka beka dua na motoka e kele tu. Io. Se o via volitaki marijuana, right, se sokoto tiko na drugs me vakataka na ice, io, na methamphetamine, na cocaine. Io. Nanuma vakavinaka sara tiko na ovisa, eratou taubale sara tu ga, beat sara tu ga na foot patrol. Vakadua. Ena loma ni Hibiscus, ena veiyasana kece ya. Right. O sa na raica ga kina na ovisa. Bati ni wai. Era veiyadrayadravi tu ena bati ni wai. Right. Kevaka o nanuma ni o vinakata tiko mo lai cakava e dua na ka ca. Io. Ena Hibiscus, right, vakasama tale vakarua. Donu vinaka. Da na qai toboki iko na lawa ka na leqa sara kina vakalevu na nona sogo. Right. Ena station ni ovisa e Totogo. Ni da vakavinavinaka ni sa oti e lima na yabaki, qai lesu tale mai na Adi Senitoa, e levu era marautaka sara na kena qaravi tu na soqo oqo. E levu ra gole sara mai na koro, dua na veitinani keitou sota me nikua, me ratou sa na vodo lesu tale tiko i Vanua Levu. Ratou sa marautaka vakalevu ratou na isolisoli na nodratou gade mai, ratou ni sa, ratou kana barbecue sara ga na noa. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na veitinani mai Taveuni. Vakanuinui vinaka tu yani, golegole lesu tale tu ki Taveuni ena vuku ni tekivu ni vuli ena macawa mai. So tale ga na veitamani mai Lamiti. Mai Gau. Ratou a mai sarasara tale ga na vica na siga sa oti qo i, era mai sereki rau na gone. Sa dina. Ratou sa vaqo, o tua e. Turaga ni koro. E turaga ni koro sara ga mai Lamiti. Io, qori vauci sara ga vei noqu sister. Oi. Raica, raica, raica. Sa qai veivakadewataka tu vua. Eratou vuli tiko na Lamiti Malawi Primary School. Lamiti Malawai, sini dua na Malawi tiko mai Gau. Oi, Suvi Malawi. Raica, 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 raica. Moce na qita, na qita, na qita. Dau, ni dau tarogi vaqo vei ira na gone vuli ra vuli mai kea, e? Io. Lamiti Malawai School. Right. Oi. O kemudou na ex, keitou qo na ex LMS. Ia. Ex LMS a kena balabala, na kena vabalabala, Lamiti Malawai School, sini Lelean Memorial School. Ia. Raica, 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 raica. Sa rauta meu raica qo na nomu tatu ko volai tiko qori tabamu. LMS. LMS. Tatura ko sa rauta meu raica nomu tatu sa volai tiko qori tabamu, qai dusia ko na qaqalo ko liga. Na tabamu tiko cake, na tabamu tiko cake qo. Lamiti Malawi. Kana ka, Lamiti Malawi. Baleta au sa raica ni ko, au raica qo na tatu tiko qori na tabamu. Tabamu. Qai dusia ko na qaqalo ko liga. Na tabamu qo taciqu. De, dusi tale tiko na vanua. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika5 ni siga ni vula o Sepiteba. Right. Au sa baci vakarau tale, au sa oti ga qo. Na Dredre Ga Mo Cegu, a bisikete tale. Au sa vinakata qo, au sa vinakata qo Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai. Meu tiko kece mai vana. Au dredre ga ni sa rogoca rawa, sa lala na noa nikua sa tawa. Io. Daru muria. Na vosa tiko taciqu kevaka au na bera tiko yani ni mataka, va na kava bera lai ko veisureti tiko kina qori. Au na bera tiko ni vakalelei, au na via lai tu tale tu mada me malai saravi iratou tale mada na gone yalewa. Lewe ciwa, ratou veisisivi tiko qo va na. O raici iratou vakavica, sa o raici iratou na noa, o kacivaka tu na yacadratou, o raici iratou tiko vakavoleka. Qo sa mai vei lai raica tale. Okay, dua na noqu tatau vei iko. Vei lai raica tale, dai vei lai raica tale na mataka, vei lai raica tale na siga Vakarauwai ni se o cei na gone yalewa, sa na daramaki vua na isala. Dua noqu tatau vei iko. Io. Vinaka cake mo tabaka o kauta na itaba i vale. Qai lai sarava. Ei, sa, qori vaka dua na gone ni, vaka dua na gone ni tokatoka, e? Io. Dua na gone ni, dua na gone ni tokatoka. Zoom na telefoni na cici lala. Dua na gone ni tokatoka, koya ni dau lai gunu, me lai gunu bia. Koya dau kauta na itaba kei na nodratou na, ko na passport photo size. Io, io. Kena, kedratou itaba, kena itaba nodratou na, sa qai dau biuta tu na nona taga. Koya ni na vanua cava ga e gunu bia tu kina. Ni gunugunu ga vaqo, vakalailai toro mai na itaba ya. Io, nodratou na? Nodratou na tiko ga mai vale. Oi. Ko toro ga vaqo na itaba, nodratou na, o sa vakaraica, smile. Biuta ko na loma na nona taga. Gunu, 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 sa ra levu mai na gone yalewa, me ra sa ra toso mai vanua ni gunu. Toro ga mai ko na itaba. Sa vakaraica, smile. Au vakasara qo vua, karua. Gunu. Au vuki taratara tiko la mai na itaba qori. E cava e leqa tiko mai na itaba qori? Karua, karua. Au na gauna au sa dau gunu tu kina vaqo. Dau toro ga mai na itaba, niu dau raica ga vaqo na mata i neitou na ni sa vaka me beautiful mai vei au. Io. Au sa tucake sara karua. Io. Sa flag taka sara dua na taxi, au sa gole sara i vale. Veitalia tale vakacava na binibini gone yalewa era bini tu e saqu ra ka rairai vinaka. Io. Ni gauna ga mo dau toro ga mai vaqo na itaba, o raici neitou na smile ga vei koya. Se tiko. Se tiko. Ni sa vakalailai ga bai toro tale mai na gauna ga au sa dau raica kina na itaba qo. Io. Me sa ena dua na gauna ena beautiful mai. Ena dua na gauna sa beautiful mai kina o koya vei au. Io. Ena gauna ya sa biri uaua kina na yadrequ taucoko qo. Sa beauty shop. Sa vaka mo biuta na vuravura qo, meu sa vuka tu. Io. Niu sa raici koya ga. Ni sa rairai vinaka mai vei au. Au sa tucake sara. Io. Karua, vakacava ko ira na senior high school tu qo na yasamu? Ira kece qo ra ka rairai ca. Io. Au sa tucake sara. Tucake sara ga i tuba, au sa tarova sara dua na taxi. Sa i vale sara. Ia, na vanua drau duidui kina o kemudrau vata kei nomu karua qori? Io, o karua ya, o koya vakaraica tale tiko na itaba, me qai tale tiko, au ni sa tu valavala ni soqo vaya. Meu sa na vaka Tilo na noveli. O ratou na gone yalewa Hibiscus, e? Io. Pa, ratou lewe ciwa na gone yalewa. Ratou lewe ciwa. Qori iko na siga ni potu vei iratou, iko na raici iratou tu ga. E vaka ga qo na itukutuku tukuni vei Moses, na? Sa na ka ga tukuni vei Moses, e yalataki vua, sa o na raica tu ga na vanua e yalataki, o na sega ni butuka. Io, ko sara ga ya. Rau veidamuni tu e dua na cauravou vata kei dua na gone yalewa, qai dau vakaivosavosa tu o cauravou qo. Oti ya sa mani kerekere o koya, sa set, sa donu. O ka, sega ni bera sara ni o gone yalewa vua. Lutu yani i tuba. Me lutu yani i tuba, me lai wawa. Bera gona cauravou, lutu i tuba me oca na wawa. Io, ka gona ya. Io. Mataka, e sa dua tani tale ya. Friday. Au Hibiscus e dai qo, Hibiscus e Vakaraubuka, Hibiscus e Siga Vakarauwai, au tiko kece na stage. Hibiscus Siga Tabu. Siga Tabu me calata. Oi, oi, ya, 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 au sa. Vinaka vakalevu tu na. Ora ya tu tu kina, James. Io, o koya vinaka vakalevu na veitokoni vinaka vei ira na gone yalewa. Right. Vakabauta ni na marau na vuvale, ra tu tale tu ga kina. Tukuna vei au dua na qase na siga, Kalou, oi, mani. Au sa rogoca lako, au sa tukutukuna tiko lako na retio na pauta, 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 gone. E vavei o nomudou na gone, tere. O gona na veiwali tu la karua. Io. Na veiwali la, da qai la, da lai veiwali, da lai vala, gona da lai lesu tale mai. Tere karaki me sa caka sara me ka dina. Mosi na yalomu. Iko dau lesu mai, mosi na yalomu. Warai. O, na ka kecekece, o, na veiwali, na pauta, na ka taucoko. E yaco tu ga vanua ni soqo. Oti ga na sa qai baca wawale. E na qori vei keimami na dau tukuni mai na koro na vasebe dibi. Io, vamosi ga, vale buli. Lutu yaloka ni mataitu, na lila na. Ko ripotaki o DPP. Kena malamala, o iko mo sa lai raica vei au, sa lai vinaka sara me cava na ka mo. Se cava na inaki ni nomu wawa. Io. Na ka kece e tiko na vuana. The end result. Koya. Koya ko waraka tiko. Qori mo lako vaqori qori na end result ko talanoataka koya, ko ripotaki o DPP, ko rau na rua, ya. Au na qai tu ga na marau ga na lai veiwali tu ga, o, sa lesu mai. Qori rua na ka iko vamosia. O vamosia na yalomu, io, o vamosia na yaloda. Yaloda. E sega ni drau veitaratara kemudrau, ni sa tiko na nomudrau connection. Ka mo vakasamataka, kevaka o raica vakatitobu. Io. Ni mavoa na yago, vinaka, e dara ni vaqara na kena wali. Qori vakamavoataka tiko na yalo. Io. Vakacava ke mavoa na yalomu, se tiko na ni bolea, mo rawata. E sega sara. Ke mavoa na yalona. Io. E sega sara ga ni mavoa na yaloqu. E tara na yalona. Iko losutaka tiko. Io, ke mavoa na yalona. Sa vakala o kemudrau o yau. Io, qori o iko, kevaka e mavoa na yalona, ko iko lai pauta tiko kina, vosa vakakamikamica tiko kina. Io. Sega, qo na sarasara sara ga, na sarasara sara ga. Sarasara ga lesu mai. Sa rau saga tiko na lewe rua qo. Vinaka mo dina. Vinaka mo dina. Sa rau saga tiko rau na qo, meu lai sarasara, meu cakava sara dua na ka. Cava o na vosa tavutu vei siga? Taciqu, laiva na kau ca me rau tubu. Laiva na kau ca me rau tubu vata kei na kau vinaka. E rau na qai dui kilai ga na dui vuadrau. Iko ya ko keirau leqataki iko tiko, iko sa na vamosia na yalona e dua na gone yalewa iko pauta tiko vua. Ni o koya sa nanamaki tiko mai o koya nikua mai Karadua keirau na sota. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Na vanua ni sema tu mai, da na qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Vakaraubuka ni mataka. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.